Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Pannakaparsua ti Lubong. Idi punganay, ubbing, pinarsua ti Dios ti lubong. Guso-guso ken awan urnos ti amin. Ken nakumutan iti napuskol a sipnget ti nadawel a taaw a nanglapunos iti amin. Ket intay ammoen ti umuna a pinaadda ti Dios. Mapaadda ti lawag. Napaadda ngarud ti lawag, ubbing, ket naragsakan ti Dios iti nakitana. Ket pinaglasinna ti lawag ken ti sipnget. Pinanagananna ti lawag iti aldaw, ket ti sipnget pinanagananna met iti rabii. Limmabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti umuna nga aldaw, ubbing. Ket ti simmaruno a pinaadda ni Apo Dios ket Mapaadda ti tangatang a mamagsina iti danum tapno agyan iti dua a lugar. Ket kasta ngarud ti napasamak, ubbing. Nagaramid ti Dios iti tangatang a namaglasin iti danum nga adda iti baba ti tangatang ken ti adda iti ngatoenna. Pinanagananna ti tangatang iti langit. Limmabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikadua nga aldaw. Ket kalpasan dayta, ubbing, Mapagtitipon iti maymaysa a disso ti danum nga adda iti baba ti tangatang tapno agparang ti daga. Naaramid ngarud a kasta, ubbing. Pinanagananna ti namaga iti daga, ket pinanagananna met ti naurnong a danum iti taaw. Ket naragsakan ti Dios iti nakitana. Kalpasan manen dayta, ubbing, ket Tumaud iti daga dagiti amin a kita ti mula a mangted iti bukel, ken dagiti amin a kita ti kayo nga agbunga. Nagtubo ngarud dagiti amin a kita ti mula a mangted iti bukel ken dagiti amin a kita ti kayo nga agbunga. Ket naragsakan ti Dios iti nakitana, ubbing. Limmabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikatlo nga aldaw. Ket Agparang dagiti silaw iti tangatang tapno paglasinenda ti aldaw ken ti rabii, ken tapno ipakitada ti pangrugian dagiti tiempo, aldaw, ken tawen. Agpaaydanto a silaw iti tangatang tapno lawaganda ti daga. Inaramid ti Dios dagiti dua a dadakkel a silaw, ubbing. Ti init nga agraniag iti aldaw ken ti bulan nga agraniag iti rabii. Inaramidna pay dagiti bituen. Inkabilna dagiti silaw iti tangatang a manglawag iti daga. Mangraniag iti aldaw ken rabii. Ken mamaglasin iti lawag ken sipnget. Naragsakan ti Dios iti nakitana. Limmabas manen ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikapat nga aldaw. Ket ti simmaruno a pinaadda ti Dios ubbing ket Maaddaan dagiti dandanum iti adu a kita ti sibibiag a parsua. Kasta met a maaddaan ti tangatang kadagiti tumatayaw. Naragsakan ti Dios idi makitana dagiti inaramidna, ket binindisionanna amin ida. Ket imbagana kadagiti parsua nga agnanaed iti danum nga umaduda, ket punnuenda ti taaw. Binilinna met dagiti tumatayab nga umaduda. Limmabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikalima nga aldaw. Ket kalpasan manen dayta ubbing, Maaddaan ti daga iti amin a kita ti ayup, naamo ken naata, dadakkel ken babassit. Inaramid amin ida ti Dios, ket naragsakan ti Dios iti nakitana. Kalpasan manen dayta, ket Ita, aramidentayo ti tao. Umaspingdanto kadatayo, ket kalanglangatayto ida. Iturayandanto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal a naamo ken naatap, dadakkel ken babassit. Pinarsua ngarud ti Dios ti tao a kalanglangana. Pinarsuana ida a lalaki ken babai. Binindisionanna ida. Ket Aganakkayto iti adu, tapno agnaedto dagiti kaputotanyo iti amin a paset ti daga. Ket iturayandanto ti daga. Iturayanyo dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga atap nga animal. Itedko ti taraonyo dagiti amin a bunga ti kayo. Ngem itedko kadagiti amin nga atap nga animal ken amin a tumatayab dagiti ruruot ken mulmula nga adda bulongna a kas taraonda. Naaramid ngarud ti kasta, ubbing, ket kinita ti Dios dagiti amin nga inaramidna, ken napalalo ti ragsakna. Limmabas ti rabii ket dimteng ti bigat. Daytoy ti maikanem nga aldaw. Ket kasta ngarud a naaramid dagiti langit ken daga ken aminen a linaonda, ubbing. Iti maikapito nga aldaw, nalpas ti Dios ti amin nga aramidna ket naginana. Binindisionanna ti maikapito nga aldaw ket inlasinna a naisangsangayan. Gapu ta iti dayta nga aldaw, nalpas ti trabahona ket naginana kalpasan ti panagparsuana. Kastoy ti pannakaiparsua ti sangalubongan, ubbing. Ket ita, ubbing, kalpasan dagitoy a paspasamak, idi pinapanaw ti Dios da Adan ken Eva iti minuyongan ti Eden, gapu ta nagsukirda. Ket idi nagsikog ni Eva, ket Annayko, Adan, nagsakitan ti tianko. Saan kadi pay a rummuar ti ipasngaymo? Itayka pay laeng nga agpaspasikal. Nagsakit. Annayko. Eva. Nagsakit. Annayko. Lalaki ti impasngaymo, Eva. Wen, Adan, asawak. Babaen ti tulong ti Apo, naaddaanak iti anak, ket panagananta iti Cain. Aginanakan, Adan, nabannogka a naggapu a nagmula. Nasken nga aramidek ti amin tapno adda maapitko nga agpaay kadatayo. Adan. Uray kasta unay ti ling-etko nga agtrabtrabaho iti daga, basta addanto maapitko a para kadatayo. Adan, asawak. Ket sika, saanka kadi a marigatan? Nangruna ta masikogka manen, ken kabulanam payen? Nagrigat ti agsikog, Adan. Ngem saan a bale, ta addaka met a mangtulong kaniak inton agpasngayak. Ken ammok a dinakto baybay-an ti Dios. Eva. Ala, kabayatan ti panaginanam, isaganak ti kanenta. Saan a bale, ta nakaturog pay laeng ni Cain. Sige ngarud, isaganam ti kanenta tapno makapangantan. Ha? Agsakit met ti tianko, Adan. Anayko, aganakak san. Aganakkan? Wen, agsakitan ti tianko. Lalaki ti maikadua nga anakta, Adan. Panagananta iti Abel. Wen, Eva, Abel ti nagan ti maikadua nga anakta. Maragsakanak kadagitoy annakta, Adan. Agyamanta iti Dios. Wen, Eva, agyamanta iti Dios. Nagadu dagiti tarakenko nga ayup. Naglulukmegda pay. Mangkitak iti kasayaatan ken kamayatan ti bagina nga anak dagiti karnero, ta partek, ket idatonko ken ni Yahweh dagiti kasayaatan a partena. Yahweh! Adtoy dagiti kasayaatan a parte ti pinartek a karnero. Idatonko kenka, Yahweh! Maragsakanak kenka, Abel, ken maragsakanak met kadagiti indatonmo kaniak. Nagpipintas dagiti mulak ditoy kataltalonak, ket adu ti naapitko. Mangalak iti naapitko, ket idatonko ken ni Yahweh. Piliek dagitay saan a napintas, ken saan a nasayaat, ket isu ti idatonko. Adtoy dagiti datonko kenka, Yahweh! Laksidenka, Cain, ken dagiti datonmo. Ania? Saan a mabalin! Apay nga agpungtotka? Apay a kasta ti rupam? No naimbag ti inaramidmo, umis-isemka koma. Ngem gapu ta nagaramidka iti dakes, mayarig ti basol iti demonio nga agur-uray a mangkemmeg kenka. Kayatnaka nga iturayan, ngem masapul a parmekem. Abel, inta agpasiar idiay away. Ha? Agpasiarta idiay away? Sige, kabsatko. Mapanta, a. Nasayaat met ta sumurotka kaniak. Umayka ngaruden, ta mapanta idiay away. Addatan ditoy away, Abel. Wen, Cain, kabsatko. Nagpintas ditoy away. Kastoy ti maiparbeng kenka! Kasta ti maiparbeng kenka. Mataykan! Kasdiay ti maiparbeng ken Abel. Nasaysayaaten a matay. Cain. Oh. Cain. Sadino ti ayan ni Abel a kabsatmo? Diak ammo. Apay, siak aya koma ti mangay-aywan iti kabsatko? Apay a kasta ti inaramidmo? Um-umkis kaniak ti dara ti kabsatmo manipud daga, ket dumawdawat iti panagibales. Mailunodka, ket dimon mabalin a talonen daytoy a daga, ta inungapna ti ngiwatna a nangawat iti dara ti kabsatmo idi pinataymo. No mulaam ti daga, awanto ti maapitmo. Awanto ti masnop a pagtaengam, ket agalla-allakanto iti daga. Nadagsen unay kaniak daytoy a pannusa. Ita ta pinagtalawnakon iti daytoy a daga tapno adayoak iti imatangmo. Agkallautangak ken agalla-allaakto. Papatayennakto ti siasinoman a makakita kaniak. Saan a mapasamak dayta. No addanto mangpatay kenka, maibalesto kenkuana iti mamimpito. Pumanawak ngarud iti imatang ni Yahweh, ket mapanak agnaed iti daya ti Eden, iti lugar a maaw-awagan iti Nod. Ket dita, naaddaan ni Cain ken ti asawana iti anak a lalaki a pinanagananna iti Enoc. Nangbangon ni Cain iti siudad sana impanagan iti anakda. Ket ditoyen a nangrugi ti kaputotan ni Cain. Wen, ubbing, dita pay laeng ti nagpatinggaan ti sarsaritatayo manipud iti istoria iti Biblia. Insurat para iti radio ni Virgie Paclay. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur. ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.